Umbona onencasa, ubuchwepheshe becompost okanye umgquba. Umbona onencasa okanye umbona oluhlaza unevitamins nezimbiwa ezincinci kodwa uyathandwa, sisiqhamo esikhulu semifuno ekulula ukuzikhulisa yaye somelele kakhulu. Umbona onencasa ukhula kakuhle kumaqondo aphakathi kwe-15 ukuya kuma-25 amaqondo obushushu kodwa ulunge kakhulu kumaqondo ashushu kunapholileyo. Elona xesha lokuwutyala kusentwasahlobo kude kube sehlotyeni. Tyala umbona onencasa kwisithuba sama-60 eesentimitha sokuqelelana kwezityalo, kuma-75 eesentimitha umqolo. Umbona onencasa luhlobo oluncinci kakhulu lombona yaye kufuneka ukhuliswe ngokuxinaniswa okukhulu kunombona oqhelekileyo. Ngoko ke kufuneka ungalicuthi inani lezityalo elisemngxunyeni. Beka intambo yomlinganiselo oma-60 cm kuluthi lwesigxina olukuma-75 cm apho uqala khona umqolo, nakulunye uluthi lwesigxina apho uphela khona umqolo. Qinisekisa ukuba intambo iqinile yaye ayikho goso, ngokumana uyiphakamisa uyiyeke izehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo iye ngezantsi komngxunye wokutyala ngamnye kumgama olinganiselwa kuma-30 cm ukwenzela ukuba kuvele umhlaba. Ukuba umhlaba wakho uqinile, nika umbona wakho amathuba amahle okuphumelela ngokuba uqhekeze umhlaba kumqolo ngamnye okuma-75 cm ufike kuma-30 cm ubunzulu. Kodwa ke ngenxa yokuba umngxunya wokutyala ulinganiselwa kwi-15 cm ubunzulu, oku akunyanzelekanga. Isithuba esikhulu sokuqelelana kwezityalo silungiselelwe indlela yokutyala ngokufaka isichumiso ngqo emngxunyeni wokutyala endaweni yale isebenzisa ubuchwepheshe bokugalela icompost ngaphezu komhlaba. Yomba umngxunya wokutyala olinganisela kwi-15 cm ubunzulu kwisithuba sama-60 cm ngasinye. Ubhekelisele umhlaba ngezantsi kwentambo yomlinganiselo. Uyicwangcise kakuhle inqumba yomhlaba ngokuba uza kuphinda uyisebenzise. Umngxunya wokutyala kufuneka ube li-12 leesentimitha ububanzi, i-15 cm ubude, i-15 cm ubunzulu. Phinda-phinda oku kumqolo ngamnye okuma-75 eesentimitha. Ukulungiswa komhlaba onobumuncu ndawonye nokwenza ukuba izondlo ezikhoyo emhlabeni zikwazi ukufumaneka esityalweni, galela icephe lothuthu lwenkuni okanye amathambo acoliweyo okanye itispuni yegalika yezokulima kumngxunya ngamnye. Kungcono ugalele icompost elinganiselwa kuma-500 ml kumngxunya ngamnye wokutyala. Okanye usebenzise umgquba osemtsha ngokuba usene-nitrogen eninzi nebaluleke kakhulu xa ukhulisa umbona onencasa. Yogquma izichumiso ngomhlatyana okulaa nqumba ingezantsi olinganiselwa kwi-3 cm sokohlula umgquba nomhlaba. Shiya ubunzulu bokutyala obulinganiselwa kwi-5 cm okanye ubude begogogo lematshisi. Tyala iinkozo ezintathu kumngxunya wokutyala ngamnye ekhohlo, phakathi nasekunene. Yogquma ngokupheleleyo ngomhlaba osuka kulaa nqumba ingezantsi. Ushiye umphezulu womhlaba ulingana wonke. Ubeke ingubo elinganiselwa kwi-2.5 cm ukuphakama ngaphezu komngxunya wokutyala. Akukho mfuneko yokuba ulicuthe inani lombona olusemngxunyeni ngamnye ngokuba luhlobo olunciphileyo lombona. Yaye wenza kakuhle xa uxinanisiwe xa uthelekiswa nezinye iindidi zezityalo. Umbona onencasa ungantshula uphumele ngaphaya kwengubo, noxa ezinye iimbewu zemifuno zingenjalo. Zidinga isithuba esivulekileyo sokuba zintshule esilinganiselwa kwi-5 cm. Qinisekisa ukuba ingubo yombathise ngokugqibeleleyo, ilinganiselwa kwisithuba se-2.5 cm ukuphakama khona ukuze icishilele ukukhula kokhula ize igcine nokufuma emhlabeni. Ukuba umbona onencasa wakho ubonakalisa amagqabi amthubi okanye uyambatsha, galela iurea okanye iti yomgquba. Vula umngxunya omncinci olinganiselwa kwi-3 cm ubunzulu kwisithuba esilinganiselwa kububanzi besandla ukusuka kumngxunya wokutyala apha ngasentla komngxunya wokutyala ngamnye.
galela itispuni elinye leurea kumngxunya ngamnye wogqume. Xa ugalela umgquba weti, galela 350 ml apha emazantsi esityalo. Phinda-phinda oku xa umbona umela apha emadolweni naxa uqala ukuphuma intshatshoba. Vuna umbona xa ubulembu bokugqibela ukuphuma empheni buqalise ukoma, uqinisekisa ukuba unencasa yaye uthambile. Isishwankathelo. Qhekeza umqolo ngamnye kuma-75 cm. Yomba imingxunya yokutyala 15 ubunzulu, 60 cm ukuqelelana, imiqolo kuma-75 cm. Galela icephe lothuthu lwenkuni emngxunyeni ngamnye. Galela 500 ml ekhompost okanye umgquba emngxunyeni ngamnye. Yogquma ushiye 5 cm sobunzulu sokutyala. Tyala iinkozo ezintathu emngxunyeni ngamnye, ubunzulu obusi-5 cm, wogqume ngokupheleleyo. Ungalicuthi eli nani lombona onencasa noxa kungenjalo kumbona oqhelekileyo. You are the way, the truth and the light, the truth and the